przed wiekiem, przed dwoma wiekami czy trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dziś już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna, a była taka bogata, że aż sypiała na pięciu piernatach. Otulała się w kądry puchowe i trzy jaśki wkładała pod głowę. Miała trzy krowy, trzy kozy, trzy konie i trzy powozy. I do tego dwie córki brzydule, które kochała tule. I pasierbicę sierotę, którą w domu najgorszą dawała robotę. Taką, co wróci z koli. Kopciuszku, bierz się do pracy ostro, śniadanie podaj siostrom i rób tak, jak ci mówię. Zmyj naczynia, wyczyść obuwie, napal w piecu i wymieć sadzę. A zbierz się, jak ci radzę. Nanieś mi drew ze dworu, garb mi w kuchni wyszoruj i posprzątaj, bo ja za ciebie nie sprzątnę. A moje córeczki są podłe, szkoda ich każdego paluszka. Ruszaj się, to robota w sam raz dla Kopciuszka. Stąd poszło, że sierotka przez rano Kopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy, tak troszkę szanowała, trwała i tak sobie przed nim cichutko śpiewała. Król jegomość wielce wzruszony, ogłasza na wszelkie strony,
że każdy pradawny zwyczaj szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Gdyż królewicz jest tak rycerski, że aż po drugi chce syn kawalerski. Odwieszczam więc wszystkim i wszędzie z dnia 1 czerwca pałac ubał się wszędzie i król z całego serca na królestwie komnaty swoje zaprasza wszystkie ciepłe. Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy. Spieszcie się piękne panny, Agnieszki i Marianny, Telimeny i Wonki, Klementyny, Agaty. Bierzcie jedwab koronki, sprawiacie nowe szaty. Ślicznota czy brzydula pójdzie na bal do króla. Mamo, chcę być na balu. Mamo, chcę być złoty. Z tym samym pragnę nowe sukienki. Daj mi papiloty, daj mi chusteczkę w groszki. Kup dla nas jedwab cienki. Ech, wy córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urody. Mamo, jesteśmy gotowe. Pojechała macocha, siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły. Muszę wciąż jak kot mołych wybierać grosz z popiołu. Smutny jest los kopciuszka, czy ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie. To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz byłam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj dziecko, pokrótce się stworzą. Jestem stara, lecz byłam młoda i młodości mi twojej szkoda. Nie masz matki, masz złą macochę, o tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełnić marzenie twoje, pożyczę ci moje stroje, bo ty pierwszy nie wyszedł. A pokażę ci do tego atlasu, pojedziesz tu chwilę na bal, śpiesz się dziecko i nie tracisz czasu. Masz tu jeszcze widełko pachnące, kto się umieni, jaśniejszy jest. Śpieszcie dziecko, będziesz czysta i płatka, nie dostaniesz teraz słodki. Gdzieś w miasteczku przy pałacu w wielkim domu pobyta. Małej izby gdzieś na strychu żyła piękna raz dziewczyna. Yeah.
jestem pewna. Cisza. Królewicz skinął głową. Królewicz patrzy w koło. Ciszej. Hrabianka Klementyna, córka wdowy panna Katarzyny. Jola spod Mądra. Jaka piękna, przyjrzyjcie się jej włosom i oczom. Panowie, tak nie można, niech panie się nie tłoczą. Thank you.
Tak, tak.